Nah, kita aja udah berapa tahun mau berangkat haji, baru umroh doang. Makanya kan saya bilang, Bang, kita aja mau haji juga empot-empotan nabungnya. Nah, Bang, saya aja ujek-ujek gue umroh, kita kaget dengernya, Bang. Eh, ketemu lagi. Liatin gue dong. Gue cakep nggak? Mai? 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 Ah, Ini lu. Dulu dulu. Ngapa sih lagi ngomong gue mulu? Gue mau ngomong. Gue mau berangkat sekarang. Abang mau kemana, Bang? Ke rumah Bang Sayadi. Bang, saya di anu, jual yang jual pisang raja saban sore tuh. Iya, nah gue diundang Walimatus Sapar. Dia mau berangkat umroh. Tapi Bang, Bang saya mau berangkat umroh. Iya, kenapa heran lo? Orang dia orang muslim. Bang Sayadi, Bang. Iya, yang suka liwat sini bawa dagangannya pakai sepeda itu. Iya. Iya, emang kenapa? Saya bukannya mau ngomongin orang nih ya, Bang ya. Bang Sayadi kapan jualannya pisang aja, Bang? Jualannya juga pakai sepeda, Bang. Terus? Dia umroh dari mana bisa begitu, Bang? Banyak banget bisa, Bang. Kita aja belum kesampean, Bang, umroh, Bang. Ya itu dia. Umroh, pergi haji itu kan tamu Allah. Nah, yang namanya tamu, yang namanya tuan rumah, siapa yang berhak dia mau ngundang? Nah, kebetulan saat ini Bang Sayadi namanya masuk diundang jadi tamu dia. Terus juga yang gue tahu dia kalau ketemu di musola itu rajin. Kita belum datang nih subuh ke musola dia udah datang. Dia merebut kali, Bang. Ya bukan, artinya memang dia niat. Terus dia juga selalu ngomong pengen rasanya katanya ngeliat Ka'bah gitu. Terus yang gue denger juga ternyata diem-diem dia nabung. Nabung dah tuh ya dari Dia nabung dari dikit-dikit, wow, berapa tahun dia nabung sampai akhirnya mampu buat bayar ongkosnya. Tapi kalau kita pikir-pikir ya, Bang, ada tuh tetangga kita yang mampu begitu duitnya ada nih. Tapi mungkin belum dipanggil sama Allah kali ya, atau bagaimana belum bisa jalan. Soalnya kayaknya kalau pengen berangkat begitu apa-apa kudu disiapin ya, bagaimana sih, Bang? Ya bukan apa-apa sih, tapi kan tergantung niatnya juga. Iya. Kalau dia niat terus ada dapat izin ya pasti dijalanin. Kayak encing lo, apa encing Nane, dia udah duit ade, dia kan mampu. Terus akhirnya dia ikut dia travel tuh daftar yang 2 tahun lalu atau 3 tahun lalu tuh. Akhirnya duitnya dibuang kabur. Ingat gak? Nah, itu dia, Bang. Iya, nah, terus bagaimana tuh, Bang, tuh? Udah, kalau begitu gimana tuh, Bang, ya? Kita udah niatin, terus duitnya dibawa kabur. Tapi ada lagi, Bang, yang niatin nih, Bang, nih ya, udah bayar nih, Bang, tapi udah dipanggil Allah duluan dan meninggal. Iya, itu sih wallahu alam dia yang jawab. Ya, tapi maksudnya gini, dia udah daftar, akhirnya dia bakal kabur. Kalau dia ikhlas, sebetulnya nggak apa-apa. Kan kalau dia berangkat, duitnya juga buat ongkos. Gitu kan? Atau memang dia belum panggilan. Atau maaf nih, dapat duitnya dari mana dia? Oh, gitu kan gitu. Tahu. Iya kan? Artinya rezeki yang kita dapat juga menentukan langkah. Iya. Gitu. Nah, kita aja udah berapa tahun mau berangkat haji, baru umroh doang. Makanya kan saya bilang, Bang, kita aja mau haji juga empot-empotan nabungnya. Nah, Bang, saya aja ujek-ujek gue umroh, kita kaget dengernya, Bang. Ya, iya, itu nah kan udah bilang tadi. Itu kalau udah namanya undangan, nggak bisa ditolak. Iya, kan kalau gitu. Kalau Allah udah bilang, lu umroh ayo. Iya, kalau jangankan yang urusan akhirat ya, dunia aja deh. Misalnya camat deh. Kita diundang sama camat. Masa kita tolak? Nggak enak camat yang ngundang. Gitu. Coba kalau camat nggak ngundang kita datang, dicuekin. Iya, kita. Oh iya, kudu dipanggilan gitu. Tapi hebat, memang hebat. Kita juga mesti benar-benar mesti hemat nih. Mesti hemat, artinya lo jangan dikit-dikit pengen beli itu, pengen beli ini yang akhirnya kagak kepake, kagak ada manfaatnya. Kan dikit-dikit, dikit doang. Ya dikit. Kalau yang dikit itu kita tabungin, jadi kayak Bang Sayadi, kita bisa berangkat. Nah, Iya sih, Bang. Yaudah, gue mau berangkat. Kalau nggak ada apa-apa rumah lo kunci, ya. Ya, Ntar kalau ada yang ketok-ketok ngasih salam, lo lihat dulu ya, orangnya lo kenal apa kagak. Ya, Kalau nggak kenal, mendingan gak usah lo buka. Ya. Kita pulangnya beseknya biar banyak ya. Besek. Saya lapar ini, Bang. Iya, udah deh, iya. Diundang orang ya. Iya, udah ntar ya. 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 Hati-hati, Bang ya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Nah, cangcingnya Babe, pahit dan manis adalah sebuah rasa. Jangan bilang pahit atau manis kalau belum ngerasainnya. Ingat tuh semuanya.